Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah. Berkat taufiknya kita sekali lagi dapat bersama dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga, yaitu majlis ilmu untuk mendalami selok-belok agama yang kita cintai. Topik pada hari ini sama dengan topik semalam, yaitu Islam melarang melampaui batas. Islam melarang umatnya melampaui batasan dalam beragama. Karena sangat penting persoalan ini, kita buat sampai 2 kali di bawah topik yang sama. Sebab kita perlu tahu, menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, guru mengajar ini ada 2 motifnya. Objektifnya ada 2. Pertama, mengajar supaya diikuti. Ta'lim seperti itu namanya ta'limud doa. Guru mengajar agar diikuti. Dan satu lagi jenis ta'lim, pengajaran, guru menyampaikan supaya para jamaah atau para pendengar, audiens, waspada agar menjauhi. Sebab perkara itu bahaya. Itu namanya ta'limul inzar. Jadi topik Islam melarang umatnya melampaui batasan. Dia termasuk ta'limul inzar. Kita sudah jelaskan semalam makna ghulu, tanattu', tasyaddud yang membawa makna keras dalam beragama. Suka memilih yang berat-berat dalam beragama. Padahal Islam agama yang mudah. Oleh sebab itu, jika seseorang suka memberat-beratkan dirinya, Islam tak setuju. Apalagi dia sebagai pendakwah atau ustaz, bukan saja memberatkan dirinya, dia suruh jemaahnya supaya mengikuti amalan-amalan Islam yang berat-berat.
sehingga membuat imej Islam itu jadi rosak. Islam yang membawa makna damai, selamat, mudah, akhirnya dipandang lebih-lebih lagi oleh non-Muslim atau orang Islam yang lemah imannya sebagai agama yang berat, akhirnya mereka tinggalkan Islam. Nah, sekarang kita masuk bahagian kedua, apa penyebabnya Pak Ustaz? Ada umat Islam yang bersikap demikian. Semalam kita dah sebut sebab yang pertama yaitu jahil. Cetek ilmu. Sila lihat muka surat 222. Yang dimaksudkan dengan jahil tentang agama di sini boleh dilihat dari beberapa sudut. Sudut yang pertama, kecetikan ilmunya dalam memahami maqasid syar'iyah. Maksud agama itu maqasid syar'iyah. Tujuan agama ini diutus. Yang selalu berdasarkan taisir, mempermudah. Sebagaimana sabda Nabi, yassiru wa la tu'assiru. Permudahkan orang menerima Islam, jangan dipersulit. Dan Islam datang untuk raf'ul haraj. Raf'ul haraj maknanya tak mau menyusahkan. Sehingga Nabi bila dipilih atau bila di hadapan beliau ada dua pilihan antara susah dengan senang, beliau ikut yang senangnya selagi ia tidak membawa kepada dosa. Seperti musafir, baginda jamak dan senantiasa qasar bila musafir. Malah terkadang-kadang dalam kehidupan sehari-hari, apabila beliau merasa kesulitan, beliau ambil ringannya. Itu sebabnya Nabi pernah jamak di Madinah, Zuhur dan Asar, Maghrib dan Isya, padahal beliau tidak musafir. Kejahilan yang kedua pula, kejahilan daripada batas-batas syariah. Kalau Islam kata wajib, ya katakan itu wajib. Kalau Islam kata itu sunat, katakan itu sunat. Jangan katakan yang sunat menjadi wajib. Itu dah mula memberatkan. Itu sebabnya bila anak-anak kita, cucu-cucu kita jaga saja salat 5 waktu, barangkali mereka tidak tahajud, witir macam yang kita lakukan. Barangkali mereka tidak buat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Jangan dipaksa. Sebab dulu ketika muda-muda kita pun tak buat. Malah kadang-kadang salat wajib pun tak buat. Apalagi tahajud dan witir. Kalau Islam kata itu hukumnya makruh, jangan pula dikatakan itu haram. Makruh yang makruh. Haram itu haram. Nah, kejahilan ini dari sudut itu juga boleh membawa kepada ghulu. Itu sebabnya kita jangan jadi orang yang jahil. Mesti tahu. Sebab kejahilanlah punca utama seseorang itu
dilanda oleh penyakit ghulu, tanattu' dan tasyaddud. Lebih-lebih lagi kalau dia sebagai seorang ustaz, dengan mudah mengkafirkan orang, dengan mudah membid'ahkan orang. Padahal perkara-perkara tersebut barangkali ada khilafnya. Kalau itu sebab pertama karena kejahilan, yang kedua pula karena terlalu ikut hawa nafsu. Di antara penyebab al-ghulu, tasyaddud dan tanattu' karena terlalu mengikuti perasaan hawa nafsu. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman dalam surat Rum ayat 29, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Balittaba'al ladzina zalamu ahwa'ahum bighairi 'ilm. Tetapi orang-orang yang zalim itu mengikuti hawa nafsu mereka tanpa ilmu pengetahuan. Sama ada dalam hal ini ikut hawa nafsu sendiri, sebab itu yang menjadi keyakinannya, atau terlalu fanatik dengan tuan gurunya, mentang-mentang ada gelaran habib, mentang-mentang ada gelaran kiai, lalu dia ikut saja, tolak segala pandangan-pandangan yang lain. Ingat hadirin dan hadirat, agama Islam adalah agama yang berasaskan dalil. Dalil itu mesti dia ambil, kalau tidak dari Quran atau Sunnah. Perkataan Allah dalam Quran tak pernah salah. Perkataan Nabi juga tidak pernah salah, sebab ucapan Nabi adalah wahyu. Kita boleh lihat pada ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Tidaklah Nabi itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Lihat juga ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya." Katakan, hai Muhammad, kepada umatku, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Aku bukan malaikat, aku bukan jin. Aku makan macam kamu juga makan. Kamu kawin dan punya zuriat, aku juga kawin dan punya zuriat. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly. Tapi kepada aku diturunkan wahyu. Di sini bezanya antara kita dengan Nabi. Oleh sebab itu, apabila seseorang tidak ikut wahyu, itu bermakna dia sedang ikut nafsu. Kita tidak larang ikut mana-mana ulama, ustaz. Tak dilarang. Nenek moyang pula juga tidak dilarang. Tapi dengan syarat, jika tidak bercanggah dengan wahyu. Tetapi andai kata kita sampai tolak wahyu, karena fanatik dan ta'assub kepada seseorang, itu bermakna kita sedang ikut hawa nafsu. Okey. Jadi penyebab seseorang itu dilanda oleh penyakit ghulu, tanattu' dan tasyaddud, dua. Yang paling utama, jahil,
Dan yang kedua ikut hawa nafsu. Kalau kita sebut jahil di sini bukan bermakna jahil dalam urusan keduniaan. Ada orang yang ada PhD, ada profesor dalam bidang-bidang, tapi bukan dalam bidang agama. Dia tetap digolongkan sebagai jahil. Kalau tak faham Quran, tak faham hadis Nabi, tidak faham selok-belok agama, tak kenal Allah, tak kenal Nabi. Nah, berikut ini kita buat beberapa contoh. Ustaz akan sebut secara ringkas saja. Sebab ini semua kita dah belajar dalam bab akidah. Di antara contoh ghulu, tasyaddud, tanattu' adalah golongan khawarij. Orang Islam apabila buat satu saja dosa, berzina umpamanya, atau minum arak, semua itu dosa besar, langsung kafir. Itu dah melampau. Ini yang dikatakan seorang ustaz ini dengan membawa satu hadis Nabi yang baru-baru ini ustaz jelaskan 3-4 hari yang lalu. Menjawab video tersebut saja. Akan muncul pada akhir zaman anak-anak muda yang jahil, mereka bercakap tentang agama, Quran, Sunnah. Mereka keluar dari Islam seperti keluarnya anak panah dari busurnya. Bunuhlah mereka. Sebab ganjaran orang yang membunuh mereka itu sangat besar di sisi Allah pada hari kiamat nanti. Padahal maksudnya, kata para ulama hadis, maksud Nabi itu adalah khawarij. Orang yang suka mengkafir-kafirkan orang. Bukanlah anak-anak muda hari ini yang ada PhD dalam hadis, PhD dalam akidah, PhD dalam tafsir. Lalu orang macam itu mau dibunuh? Nah, di antara contoh golongan ghulu, tasyaddud, tanattu' yaitu khawarij. Sampai Sayyidina Ali dibunuh oleh khawarij. Yang kedua murji'ah. Murji'ah ni golongan ni terlalu longgar. Muslim-musliman apabila buat dosa tak kira besar macam mana pun, mereka mesti masuk syurga. Nah, ini dah melampau pula dari sudut lain. Murji'ah maknanya orang yang longgar dalam urusan agama. Langgar larangan Allah tak apa, tak apa. Selagi mengucap 2 kalimat syahadat, pasti masuk syurga. Dia tidak lihat beberapa dosa-dosa yang boleh merosak 2 kalimat syahadatnya. Golongan ketiga, golongan Syiah. Ini melampau lagi. Terlalu menyanjung Sayyidina Ali. Sehingga Abu Bakar, Umar, Osman ditolak. Sehingga mereka dipanggil dengan Rawafid. Rawafid maknanya menolak 3 Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Osman. Melampau lagi. Yang keempat, juga terdapat segelintir dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang karena terlalu cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka sanjung Nabi berlebih-lebihan.
rayakan Maulidur Rasul dengan cara-cara yang keterlaluan. Kalau sekedar diisi dengan ceramah, forum, bagi pandang Ustaz tak ada masalah. Tapi pada hari itu sampai berarak, bercampur laki-laki perempuan. Kononnya ingin menyatakan rasa cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal bila kita dah belajar menyatakan rasa cinta kepada Nabi bukan itu caranya. Ikut sunnah Nabi. Jangan ingat Nabi pada satu hari itu saja, 12 Rabiul Awal. Nabi perlu diingat setiap hari sepanjang tahun. Nak masuk tandas, ingat sunnah Nabi. Masuk dengan kaki kiri. Baca doa ini, keluar tandas. Sampai ke situ. Tidak tidur, sebaiknya menggiring ke kanan. Ini bacaannya. Tidak makan, makan minum dengan tangan kanan, jangan dengan tangan kiri. Senantiasa, tidak keluar rumah, baca Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wa la quwwata illa billah. Itu yang betul. Golongan lain juga dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu ghulu dalam berdakwah. Tapi mereka tak kisah dengan kewajiban mereka terhadap keluarga. Kan ada golongan yang dia ingat tu dakwah, dakwah, dakwah. Istrinya, anak-anaknya ditinggalkan berbulan-bulan. Bagus dakwah. Tapi karena fokus kepada dakwah sehingga istri, anak-anak, saraan hidupnya tak dijaga. Salah lagi. Ada lagi golongan yang keenam, iaitu ghulu dalam bab ibadat. Betul, fokus dalam bab ibadat. Tapi ihmal maknanya tidak ambil berat dari sudut kemasyarakatan. Ibadat saja. Kampung umumkan kita ada gotong royong, nak bersihkan masjid, nak bersihkan kawasan, tak join. Ibadat saja. Termasuk hulu. Hulu dalam fiqhul ibadah. Salat, puasa, zakat, haji. Tapi tak mau berdakwah. Ihmal maknanya tak ambil berat dari sudut fiqhud dakwah. Dia faham dalam bab ibadat, tapi tak faham dalam bab dakwah. Padahal bila kita dapat mendengar satu ceramah, disediakan pula YouTube, share saja itu dah termasuk dakwah. Mengajak orang lain. Sebab prinsip dalam Islam, aslih nafsak wad'u ghairak. Ingat selalu ini. Ini prinsip bagi setiap muslim muslimat. Perbaiki dirimu dan ajaklah orang lain. Perbaiki dirimu. Tak cukup perbaiki diri saja. Orang lain, terutama isteri, anak-anak, cucu, jiran tetangga, kaum kerabat, ibu bapa, dibiarkan? No. Awak juga dah termasuk ke dalam hulu. Sebagaimana kita tadi sebut, fokus kepada dakwah saja,
Tapi kesehatan diri, keperluan masyarakat, ahli keluarga diabaikan. Itu sebabnya Ustaz, walaupun berdakwah, bila rasa voice box rosak, pergi ke dokter. Batasi ceramah. Jangan terlalu lama seperti dulu. Sampai 2 jam setengah dulu-dulu. Akhirnya kotak suara terasa sakit. Kalau perlu rehat beberapa hari, jangan ceramah. Itu maknanya fikir orang lain, tapi juga fikir diri sendiri. Jangan sampai tak fikir. Okey. Berikut Pak Ustaz, macam mana cara untuk mengikis sifat tersebut. Sifat yang tak elok itu. Ghulu, tanattu', tasyaddud. Macam mana cara untuk mengikisnya, Pak Ustaz? Untuk menghilangkannya. Pertama sekali, kita hendaklah kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Itu dia yang kita selalu sebut-sebut. Itu di antara penyebab mengapa buku semacam ini perlu ditulis. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Mengapa? Dengan mengetahui Al-Quran dan Hadis, besar kemungkinan kita terhindar dari penyakit ghulu, tanattu' dan tasyaddud. Sebab yang Nabi cakap, yang Allah firmankan dalam Quran, tak sebagaimana yang kita buat selama ini. Ustaz, lupa tadi tidak sebut. Sikap sesetengah orang-orang kita yang terlalu terikat dengan apa yang mereka warisi dari nenek moyang. Disampaikan ayat Quran, hadis Nabi, mereka tak mau ikut. Itu dia di antara contoh ghulu. Meletakkan tradisi nenek moyang mengatasi Quran dan Sunnah. Padahal kebenaran itu terletak pada kalamullah dan kalamur Rasul yang sahih. Hendaklah kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah secara syumul. Syumul maknanya secara menyeluruh, komprehensif. Itu sebabnya kalau perhatikan khutbah Jumat, Ustaz, Jumat yang lalu di Batam, Ustaz ada sebut, Islam itu bukan setakat agama. Kan? Kalau yang dimaksudkan agama itu hanya ibadat, salat, puasa, zakat, haji, bukan. Islam is not religion, but Islam is the way of life. Tapi Islam adalah cara hidup. Islam bukan setakat agama, sebagaimana difahami oleh orang Yahudi, Nasrani. Tapi Islam adalah cara hidup. Cara makan, cara minum, cara masuk masjid, keluar masjid. Hatta cara masuk tandas, keluar tandas pun Islam sudah tetapkan caranya. Yes, itu dia Islam. Dengan memahami Al-Quran dan maksud-maksud agama tadi, akan menolong kita mengambil hukum dari dua sumber di atas dengan lebih tepat tanpa mengabaikan prinsip. Dalam hal mana yang kita boleh tegas, dalam hal-hal mana dalam agama yang kita boleh bertolak ansur, yes, itu maksudnya maqasid syar'iyyah. Yang kedua,
cara mengikis penyakit ghulu, tanatuk dan tasyaddud, kita juga perlu tahu selain Quran dan Sunnah, ada lagi sumber tambahan dalam Islam yaitu ijma' dan qiyas dan lain-lain. Cuma yang paling utama selain Quran Sunnah ada ijma' yaitu kesepakatan para ulama. Umpamanya kesepakatan kewajiban lelaki mukallaf salat Jumaat, itu ijma'. Seperti kesepakatan yang mendapat gelaran Khulafaur Rasyidin itu 4. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu ijma'. Walaupun Syiah tak setuju. Itu ijma'. Sehingga Nabi bersabda menjelang wafatnya, pada akhir zaman nanti, banyak terjadi pertelingkahan antara puak dengan puak. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikuti saja sunnahku dan sunnah Khalifah Ar-Rashidin sesudahku. Siapa Khalifah Ar-Rashidin? Melalui ijma' Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar kaitannya dengan Siratal Mustaqim. Nah, berikut ini Ustaz nak sebut secara ringkas saja. Ada 16 nasihat. Nasihat dari Ustaz sebagai murabbi yang membimbing ilmu-ilmu agama supaya jangan ditimpa oleh ghulu, tanatuk dan tasyaddud, bahwa sikap yang demikian itu tidak Islamik. Apa nasihat Ustaz? Ustaz nak sebut secara singkat saja. Sebab bila nak dibahas 16 ini, dia perlu 2-3 jam baru sempurna rasanya. Sedangkan kita hanya ada masa lebih kurang 15 minit saja lagi untuk sesi ini. Yang pertama sekali, dalami ilmu agama. Jangan hanya bangga dengan ilmu-ilmu akademik. Begitu juga anak-anak. Tak cukup anak-anak hanya ditumpukan macam mana nak menjawab ujian UPSR, SPM dan lain-lain. Tapi juga perlu diajar macam mana nak menjawab soalan mukar wa nakir di alam barzakh. Dalami selok-belok agama. Kalau selok-belok agama tidak diketahui, confirm keislaman kita tak akan sempurna. Sebab Islam penuh dengan suruhan dan larangan. Yang kedua, jangan cepat-cepat menyalahkan orang lain. Sehingga salafus salih berkata, "Man lam ya'rif ikhtilaf al-fuqaha falaysa bifaqih." Siapa yang tidak tahu perbezaan di kalangan ulama-ulama fiqh, dia bukan ulama fiqh. Siapa yang tidak tahu sesuatu perkara itu ada perbezaan pendapat, masing-masing ada dalil, dia tak tahu, menunjukkan dia bukan orang yang berilmu. Itu sebabnya kami dulu ketika belajar di Islamic University Madinah, kita gunakan kitab Bidayatul Mujtahid oleh Ibnu Rushdi. Satu-satu perkara dibahas. Apa
pandangan para fuqaha. Ahli fiqh kata pandangannya ini. Lalu bawa ini dalilnya. Ahli fiqh yang kedua, B, pandangannya berbeza dengan yang pertama. Dalilnya ini. C juga begitu. Kemudian dia ringkaskan, simpulkan, yang lebih kuat dari beberapa pendapat itu adalah pendapat ini. Karena ini. Kita dulu belajar begitu. Jadi kita bukan hanya belajar satu mazhab saja. Dengan mengetahui pandangan-pandangan dengan dalil masing-masing, kesannya kita tak mudah menyalahkan orang lain. Oh, dia punya pandangan begitu. Saya tahu, dia pun ada dalil. Nih, nasihat Ustaz, belajar juga lah, baca juga lah pandangan orang lain. Yang ketiga, masalah perbezaan pendapat ini dalam menafsirkan ayat Quran atau hadis telah wujud di zaman Nabi dan para sahabat lagi. Rasul pernah mengutus sahabatnya setelah zuhur ke Bani Quraizah di perkampungan Yahudi. Kata Nabi, jangan salat asar kecuali bila dah sampai. Masuk waktu asar dalam perjalanan, belum sampai. Sebagian sahabat salat asar dalam perjalanan. Sahabat yang lain kata, tidak. Nabi suruh, jangan salat kecuali bila dah sampai. Tak kiralah sampai jam berapa. Akhirnya, perbezaan pendapat itu sampai ke telinga Nabi. Mereka bertanya. Kata Nabi, dua-dua betul. Allahu Akbar. Lihat tu lembutnya Rasul. Mengakui perbezaan pandangan itu memang wujud. Bukan hawa nafsu. Cuma sisi pandangnya itu berbeza. Karena akal manusia memang berbeza. Itu sebabnya dalam memahami hadis Nabi, ada yang dipanggil dengan tekstual, ada yang dipanggil dengan kontekstual. Baik. Yang keempat, nasihat Ustaz. Kita tak setuju dengan orang yang mewajibkan taklid buta. Kita tak setuju dengan orang yang ta'assub dan fanatik kepada seseorang. Di mana letaknya akal ini? Akal ni nikmat untuk berfikir mana yang betul, mana yang tidak. Compare lah beberapa pandangan. Jangan hanya bertaklid. Itu sebabnya dalam Islam, yang boleh itu ittiba, bukan taklid. Taklid maknanya mengikuti tanpa dalil. Ittiba, mengikut, tapi kita tahu ada dalil. Itu mengikut juga, tapi tahu. Macam mana ada sampai ke peringkat itu? Belajar. Banyak dengar tazkirah, banyak baca. Yang kelima, cara yang paling baik dalam berdakwah, dalam satu-satu masalah bila ada perbezaan pendapat, yang paling baik, kemukakan beberapa pendapat itu dengan dalil masing-masing. Ustaz buat contoh. Terhadap ayat Al-Quranul Karim, Aula mastumun nisa, di antara perkara yang boleh membatalkan wudu, yaitu menyentuh wanita. Imam Syafi'i berpendapat menyentuh wanita itu sentuhan biasa. Tapi pendapat yang lain mengatakan tidak. Menyentuh yang dimaksudkan membatalkan wudu itu adalah jima. Ini disokong oleh para sahabat.
termasuk Abdullah ibnu Abbas sebagai seorang yang pakar dalam hadis, dalam Al-Quran. Nabi Muhammad SAW setelah berwuduk juga pernah mencium Aisyah. Langsung beliau salat. Rasulullah juga ketika salat tahajud malamnya, karena rumahnya sempit, biliknya sempit, baginda terpegang kaki Aisyah. Baginda terus saja salat. Tidak. Sebab yang dimaksudkan dengan sentuhan di sana adalah jima, bukan sentuhan kulit biasa. Yang penting beritahu beberapa pandangan dengan dalil masing-masing. Kemudian serahkan pada mereka untuk memilih pandangan yang mana mereka lebih yakini. Jangan paksa. Jangan paksa. Yes. Itu nasihat Ustaz. Ustaz selalu buat perkara ini. Sebab kita degree pertama kita memang dalam kuliah ad-dakwah. Kita belajar cara berdakwah. Audience macam ini, begini approach-nya. Audience macam ini, begini approach-nya. Yang keenam, nasihat Ustaz, kita perlu tahu sunnah tadarruj. Tadarruj ini maknanya step by step. Ibu-ibu dan bapak sekalian serta para pemirsa yang saya hormati, cara pembelajaran Ustaz, bedah 7 kitab dalam seminggu atau bedah 5 kitab dalam seminggu. Ini bermakna kita ambil berat yang disebut dengan sunnah tadarruj, step by step. Belajar akidah. Kita belajar buku akidah 1 dulu. Akidah 2 dulu. Berikutnya, akidah 3 berikutnya. Kita belajar tafsir. Tafsir juz pertama dulu. Juz kedua, ketiga. Ada metodologinya, ada sistemnya, ada kurikulum. Itu namanya sunnah tadarruj. Sebabnya bagi orang yang baru memeluk Islam, kita jangan paksa dulu. Oh, mesti robah pakaian. Mesti tak boleh makan ini, tak makan itu. Tidak. Tadarrujnya, masukkan akidah dulu. Fahami mereka 2 kalimat syahadat dulu. Baru ibadah, baru yang lain-lain. Maknanya step by step. Itu makna tadarruj. Yang ketujuh, jamaah yang kita bimbing, jangan tasyaddud. Kalau gurunya cakap macam ini, macam ini. Lalu ada jemaah yang menyampaikan pada orang lain lebih keras daripada gurunya. Jangan. Itu boleh merosak image sunnah. Guru tak cakap macam itu, dia cakap. Dengan istilah kita mesti straightforward. Tak boleh tolak ansur. Oh, itu bahaya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan, yasiru wala tu'assiru. Permudahkan. Jangan kamu persulitkan. Qarribu wala tunaffiru. Approach. Rangkul jemaahmu. Jangan buat mereka jadi bertempiar lari daripadamu. Nabi, ini semua prinsip-prinsip dalam berdakwah. Kalau mereka ada buat beberapa kesilapan, maafkan. Sambil bimbing. Jangan mereka ditinggalkan langsung. Jangan. Ustaz pegang sungguh prinsip tersebut.
Kalaulah dituduh kita pembawa ajaran sesat, pemecah belah umat, sejak tahun 90 lagi Ustaz dah berhenti berdakwah. Tapi tidak. Tulis seberapa yang boleh. Kuatkan dengan dalil-dalil. Akhirnya setelah 40 tahun, ada jugalah tulisan kita dalam bentuk beberapa buku. Semua itu berkat kesabaran dulu menghadapi tohmahan dan tuduhan-tuduhan liar. Yang ke-8, jangan cepat menuduh orang lain. Kononnya Imam Syafi'i itu jahil, ulama itu jahil, ulama itu tak betul, ulama itu telah menyembunyikan kebenaran. Tolong, jangan. Siapa kita berbanding mereka semua? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Orang yang punya ilmu yang cukup mendalam. Walaupun kita tak pernah mendakwa mereka itu maksum. Tapi kata-kata tadi itu tak patut dilemparkan kepada mereka. Yang ke-9, kita hendaklah arifq, lemah lembut. Arifku jangan ya disamakan atau disinonimkan dengan tidak mempunyai pendirian. Jangan. Ustaz itu macam melalang lah. Kemana angin bertiup, ke situlah dia condong. Kemana angin bertiup, di situlah dia condong. Tak punya prinsip. Itu semua komen-komen orang yang tidak ada ilmu dakwah. Kadang-kadang ustaz-ustaz yang sunnah ini, dia tahu perkara itu tak elok. Tapi demi menjaga perkara yang lebih besar lagi, dia terpaksa bertolak ansur. Dia tak setuju adanya kenduri kendara hari ketiga kematian ke-740. Dia baru berada di kawasan itu. Lalu orang panggil. Lalu dia datang dengan rasa berat. Sebab sunnah Nabi tak macam itu. Kedatangan dia semata-mata karena ingin merangkul. Paling kurang dia kata, boleh tak beri saya agak 10 minit untuk bercakap. Nah, cakaplah. Sebenarnya cara untuk menolong orang mati bukan cara begini. Apalagi sampai berkeyakinan hari ketiga, ketujuh roh itu balik ke rumah. Itu sebabnya kenduri kendara zaman dulu selalu dibuat lauk pauk yang disukai, yang digemari oleh arwah. Pakai kemenyan dulu-dulu. Sehingga doa kita anggap membumbung tinggi sebagaimana naiknya asap. Amalan-amalan semacam itu ada kaitannya dengan fahaman Hindu reincarnation. Sampai percaya roh balik pada hari sekian. Alhamdulillah berkat kesabaran lama berkurang. Walaupun tidak habis semua. Betul tak hari ini berbeza dengan cara amalan 40 tahun yang lalu ketika mula-mula sampai Malaysia. Itu semua berkat daripada kesabaran. Yang ke-10, kita sebagai pendakwah mengajak kepada kebenaran, hendaklah sentuh hati seseorang. Antara lain tazkirah. Bawa ayat Quran dengan cara lemah lembut. Sentuhkan hatinya.
Bila hati dah tersentuh, dia akan membawa kepada implikasi, dampak atau kesan positif. Orang tersebut akan merubah cara hidupnya. Itu sebabnya kata Nabi, maaf, firman Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia ke jalan Allah dengan cara hikmah, bijaksana. Wal mau'izatil hasanah, nasihat yang baik-baik. Sentuhkan hati. Sebab kata Nabi, dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh. Hati. Yang kita sentuh itu hati. Bapak-bapak dan ibu-ibu, setelah kita bersama 2 tahun, 3 tahun, malah ada yang bersama dengan Uday 25 tahun, 30 tahun. Cara Uday berdakwah macam itu. Sentuh hati seseorang. Beri dia ilmu. Tanpa kita suruh, mereka akan ikut. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian termasuk ke dalam golongan tersebut. Ustaz tak pernah memaksa. Ustaz selalu sebut, oh dalam hal ini ada 2 pendapat, ada 3 pendapat. Pendapat pertama dalilnya ini, keduanya ini. Make your choice. Choose your choice. Sebab kewajiban kita ini menyampaikan saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja dilarang oleh Allah. Jangan paksa. La ikraha fid din. Ayat 256 Al-Baqarah setelah ayatul kursi. La ikraha fid din. Wa ma 'alaika illa al-balaghul mubin. Tugasmu hai Muhammad tidak lain kecuali menyampaikan saja, bukan memaksa. Nasihat yang ke-12, ajak berjamaah berfikir sejenak. Antara lain fikir sejenak. Si fulan kata begitu, si fulan kata begitu. Tapi firman Allah cakap begini. Hadis Nabi cakap begini. Ulama tafsir dan ulama hadis cakap begini. Apa yang awak ikut itu? Cakap siapa? Nah sekarang dah ikut yang mana satu? Fikirlah. Sebab di akhirat nanti yang bertindak sebagai hakim adalah Allah. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Yang dipanggil untuk jadi saksi setiap amalan kita dan keyakinan kita adalah Nabi kita, Nabi Muhammad. Ayat 143 Al-Baqarah. Nabi Muhammad akan dipanggil untuk jadi saksi. Fikirlah. Yang dipanggil itu bukan Syafi'i. Yang dipanggil itu bukan Abdullah Yasin. Yang dipanggil untuk jadi saksi bukan Imam Abu Hanifah. Bukan Kiai Anu, bukan Habib Anu. Tapi Nabi Muhammad. Oleh sebab itu bila Allah tanya, "Hei Muhammad, si fulan ini telah beramal begini, memang macam itu ke yang engkau ajar?" Kalau Nabi Muhammad sampai jawab, "Na'am," diterima. Kalau Nabi Muhammad kata, "La, aku tak ajar macam itu," ditolak. Mengapa kita tak fikir sampai ke situ? Yang dulu biarlah dulu. Tapi untuk next time, untuk future, kita mesti berfikir macam itu. Sedangkan kematian boleh datang anytime. Yang ke-14 atau yang ke-13, kita juga jangan hanya belajar fiqhul ibadah, memahami cara ibadah. Tapi kita juga perlu belajar subjek lain namanya fiqhus sirah.
perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah kita juga perlu belajar fiqh dakwah, bagaimana cara berdakwah. Ini nasihat Ustaz. Sebab Ustaz sudah alami puluhan tahun dalam bidang ini. Adalah sedikit-sedikit pengalaman. Pengalaman itu sangat berfaedah. Ilmu saja tak cukup. Itu sebabnya cara dakwah Ustaz beza sekarang dengan 40 tahun yang lalu. Maklumlah darah muda, umur 30, 35, pengalaman tak ada, agak keras dulu, Ustaz akui. Tapi setelah pengalaman 40 tahun, 43 tahun, kita mula lemah lembut. Sungguh tepat istilah experience is the best teacher. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah sebaik-baik guru. Makin lanjut usia, kita makin berfikir, makin matang, makin... Pokoknya pengalaman sangat berperanan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nasihat Ustaz yang ke-14. Kita mesti bezakan yang selama ini Ustaz selalu gunakan antara usul dengan furu'. Yang tak boleh beza itu usul. Allah itu Maha Esa. Kalau ada orang yang mengatakan pada diri Nabi Muhammad ada unsur ketuhanan, ketika menafsirkan surat Qul huwallahu ahad, kononnya diri Nabi Muhammad itu adalah Allah. Wah, ini dah bahaya. Apalagi sampai mendakwa Allah itu ada anak. Itu prinsip. Tidak percaya Nabi Muhammad sebagai Rasul terakhir sehingga mendakwa ada Rasul Melayu. Oh, itu prinsip. Tak boleh tolak ansur. Tak percaya adanya hari berbangkit. Tak percaya adanya azab kubur. Itu prinsip. Tapi ada pula yang furu'. Furu' ini maknanya cabang-cabang. Yang kita boleh bertolak ansur. Sebabnya ada satu istilah. As-salabah fil aqidah wal murunah fil syariah. Kita mesti solid. Tegas dalam akidah. Tak ada kompromi. Tapi kita boleh fleksibel. Boleh bertolak ansur dalam bab amalan-amalan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada yang di bawah pusat. Malah ada orang yang Allahu Akbar lurus saja tangannya ke bawah. Bagaimana pandangan Imam Malik. Biar itu pendapat dia. Lagipun hukumnya hanya sunat saja. Ada yang baca kunut, tak baca kunut. Karena ulama berbeza ketika menilai hadis tentang kunut subuh. Bila ada perbezaan, hormati sajalah pandangan orang lain. Sebagaimana kita juga minta mereka hormati pandangan kita. Yang ke-15. Dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa menekankan i'tidal. I'tidal maknanya sederhana. Tidak keras. Dan tadarruj, step by step. Sebab Nabi bersabda, bercakaplah kamu sesuai dengan akal audiens. Sesuai dengan cara berfikirnya audiens. Bercakaplah. Kita boleh bercakap pada kanak-kanak lain. Bila kita bercakap audiennya mahasiswa lain. Bila kita bercakap di kota lain.
Ada istilah-istilah tertentu yang orang kota biasa, kita tidak akan bercakap seperti di kota. Bila bercakap di perkampungan-perkampungan, di pedusunan-pedusunan, nelayan miskin, penoreh-penoreh getah, itu maknanya. Bercakaplah sesuai dengan cara berfikirnya audiens. Itu prinsip dalam berdakwah. Nah, yang terakhir, semoga kita tidak termasuk ke dalam golongan yang pernah dikatakan oleh ulama, al-istighfar yahtaju ila al-istighfar. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Semoga kita tidak termasuk ke dalam golongan ini, yaitu orang yang istighfar minta ampun pada Allah yang masih lagi memerlukan minta ampun. Dia dah istighfar minta ampun pada Allah, kan bagus. Tapi ada golongan yang istighfar yang memerlukan lagi istighfar. Kami tak fahamlah, Pak Ustaz. Maksudnya, karena istighfarnya memohon ampun pada Allah tidak memenuhi syarat-syarat istighfar, maka Allah tidak menerima istighfarnya. Dan orang seperti ini dipandang perlu untuk istighfar lagi kepada Allah. Tobat nasuha. Mesti tinggalkan judi kalau itu berjudi. Yang kedua, awak mesti menyesal karena itu dulu dosa. Awak tak tahu, terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, azam, tekad untuk tidak mengulangi lagi dalam hati. Itu syarat tobat nasuha. Itu sebabnya apabila seorang bertobat, tapi ketiga-tiga syarat itu tidak dipenuhi, dia perlu tobat lagi. Itu maksudnya. Itu sebabnya apabila banyak mengetahui tentang agama, lalu dia amalkannya untuk dirinya sendiri. Tapi cara dia berdakwah tidak ikut cara dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk ke dalam golongan orang yang istighfar, yang memerlukan istighfar lagi. Maknanya perlu belajar lagi cara berdakwah. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada sesi yang pertama tadi ada jugalah manfaatnya. Ustaz ingin tekankan sekali lagi, Islam melarang melampaui batasan. Kita buat sampai 2 kali atau 2 sesi. Walaupun banyak lagi perlu yang kita perkatakan, tapi cukuplah sampai di situ. Ingat, pelajaran kita semalam dan hari ini termasuk ta'limul inzar. Kita belajar supaya waspada, berhati-hati. Jangan termasuk golongan itu yang melampaui batasan. Kita dah sebut apa makna ghulu, tanattu, tasyaddud. Apa penyebabnya jahil dan ikut hawa nafsu. Apa contoh-contohnya? Tadi kita dah sebut Khawarij, Murji'ah, Syiah, dan lain-lain. Dan terakhir ada 16 nasihat dari Ustaz. Berdasarkan pengalaman yang kita sebut secara ringkas. Tapi Ustaz yakin para jemaah sekalian boleh memahaminya. Dan alhamdulillah Ustaz terapkan keyakinan tersebut di dalam cara Ustaz dalam berdakwah. Ustaz tidak katakan Ustaz pendakwah terbaik, bukan. Tapi itu prinsip Ustaz. Dan Ustaz melihat itu selari dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun pertanyaan yang
ingin Ustaz jawab yang berbaki. Ada beberapa soalan lagi, dan minta maaf kalau ada soalan yang datang tadi malam dan pagi tadi Ustaz belum jawab ketika ini, sebab Ustaz tidak habiskan dulu soalan yang berbaki 4 semalam. Pak Ustaz, saya ingin bertanya sekali lagi tentang anak tidak sah taraf. Anak tidak sah taraf. Semua kita tahu, bahasa-bahasa dulu-dulu dipanggil anak haram, anak gampang. Istilah yang lebih cantik, anak tidak sah taraf. Bahwa anak tersebut lahir bukan hasil daripada perkawinan yang sah. Pertanyaan saya, Pak Ustaz, tentang anak tidak sah taraf. Bagaimana hubungan anak tersebut dengan ibu bapa mereka? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pembahasan tentang ini agak panjang. Bila kehamilan itu sekian bulan, maka anak tersebut confirm anak tidak sah taraf. Tapi kehamilan yang dikawini itu baru sekian, maka dia dikategorikan anak kandungnya. Itu pembahasannya. Ustaz hanya tidak buat contoh. Bila anak tersebut anak tidak sah taraf dalam kategori bukan anaknya. Bila anak itu anak lelaki, tak ada masalah. Sebab tidak ada kaitan dengan aurat. Kalau anak itu anak perempuan, yang menurut Imam Asy-Syafi'i, si bapaknya itu boleh kawin dengan anak tersebut. Sebab anak tersebut bukan anak kandung. Kalau anak tersebut anak tak sah taraf perempuan, bapaknya boleh kawin dengan anaknya. Sebab anak tersebut bukan anaknya. Lain halnya, andai kata anak tersebut disusukan oleh istrinya, menjadi anak susuan. Anak susuan tak boleh kawin, tak ada masalah. Tetapi bila anak tidak sah taraf itu laki-laki, dia tetap menjadi anak bagi ibunya sebab dia keluar dari rahim ibunya. Mudah-mudahan jawaban singkat ini ada faedahnya. Ingat ya, pengharaman seseorang itu sehingga menjadi mahram ada 3 cara. Pertama, melalui nasab perkawinan, nasab keturunan. Ada yang melalui musaharah perkahwinan antara seseorang dengan bapa mertuanya, tak boleh kawin. Itu karena perkawinan. Dan ada satu lagi, mahram itu disebabkan susuan. Susuan. Ada 3 sebab seseorang itu menjadi mahram. Cuma mahram itu ada yang sifatnya muabbad abadi, seperti nasab.
anak kandung sendiri, cucu kandung sendiri, sampai bila masa dia adalah mahram. Tapi muakkad tidak. Muakkad maknanya temporary. Kita tidak boleh mengawini A punya isteri B, B punya adik atau kakak atau makcik C. Kita tidak boleh mengawini B lalu kita madukan dengan C. Sebab C itu adik-beradik daripada B atau makcik daripada B. Itu namanya muakkad. Pengharaman itu tuh sifatnya temporary. Bila B meninggal dunia, habis iddahnya, atau cerai, habis iddahnya, A boleh kahwin dengan C. Itu maknanya bukanlah mahram abadi. Muakkad namanya. Wallahu a'lam. Kita teruskan kepada soalan berikutnya. Pak Ustaz, saya bercadang akan pergi umrah pada 8 hari bulan 9 ini. 8 September. Kalau tak salah hari Khamis. Depan. Ini adalah umrah buat pertama kali bagi saya. Saya juga bercadang akan buat umrah untuk ayah yang telah meninggal. Bagaimana caranya, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Bagus. Tahniah, Puan, karena akan pergi umrah. Mudah-mudahan mendapat umrah makbulah. Umrah yang diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma persoalannya, bila kita ingin buat umrah untuk orang lain, walaupun itu ayah, kita sendiri mesti umrah dahulu. Kalau ingin buat badal haji, kita mesti haji dulu. Tentu saja tidak boleh buat badal haji pada hari atau pada masa yang sama ketika itu kita baru melakukan haji yang pertama. So, haji ada namanya, ada waktunya. Haji ada miqat. Sebagaimana umrah. Cuma miqat terbagi dua. Miqat makani, miqat tentang tempat bila kita mesti memakai ihram dan berniat. Itu miqat makani. Makani maknanya tempat. Seperti orang Malaysia, ya lam-lam. Orang Indonesia. Orang yang datang dari Madinah, Bir Ali atau Zulhulaifah. Orang dari Iraq, Zatu Irqin. Orang dari Riyadh, Qarnul Manazil. Orang dari Mesir, Rabil. Itu miqat makani. Cuma untuk haji ada miqat zamani. Itu sebabnya ada namanya bulan-bulan haji. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Itu 3 bulan itu namanya bulan haji. Umrah tak ada. Miqat zamani tak ada untuk umrah. Sebab umrah boleh sepanjang tahun. Oleh sebab itu untuk buat badal haji tak boleh bagi orang yang buat haji pertama kali lalu dia mau buat haji tak boleh.
dia kena upah orang lain. Atau dia hendak buat badal haji ayahnya, next year baru dia boleh buat sebab dia sudah haji. Tapi umrah tidak. Karena kebolehan umrah ini sepanjang tahun, setelah dia sampai ke Mekah, buat umrah, dapat umrah pertama kali untuk dia. Nah, setelah itu, dia pergi lagi ke Ja'ranah, pergi ke Tanaim, atau pergi ke Taif. Maknanya keluar dari tanah haram. Lalu dia masuk dengan memakai ihram. Ketika itu dia boleh berniat badal umrah untuk ayahnya. Keempat-empat imam mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, atau majoriti, 3 daripada imam mazhab tersebut semuanya membolehkan adanya badal umrah, umrah ganti, dibolehkan. Tapi dengan syarat anda mesti umrah dahulu untuk diri anda sendiri. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, betul tak Imam Malik pernah berkata, perbanyakkan belajar fiqh dan sedikitkan belajar hadis Nabi. Sampai saat ini Ustaz tak pernah dengar pandangan ini. Tapi Ustaz cenderung bukan begitu kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Sebab Ustaz teringat dalam kitab maksud Ustaz Imam Malik. Perbanyakkan ilmu fiqh, sedikitkan belajar hadis Nabi. Dikatakan oleh penceramah berkenaan, itu kata-kata Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik. Imam Malik. Ustaz tak pernah dengar istilah itu yang pernah diucapkan oleh Imam Malik, yang pakar dalam hadis. Cuma teringat pada Ustaz sehingga Ustaz cenderung untuk tidak setuju. Karena di dalam kitab Al-Muwatta, susunan Imam Malik, himpunan hadis-hadis Nabi yang dihimpun oleh Imam Malik namanya kitab Al-Muwatta. Dalam kitab Al-Muwatta, Imam Malik bercakap bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan untuk kamu, wahai umat, 2 perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku, atau Quran dan hadisku. Nabi Muhammad tidak sebut Quran dan fiqh. Tapi Nabi Muhammad kata Quran dan sunnahku, yaitu hadis. Jadi nampak bercanggah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dengan ucapan Malik tadi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Soalan yang berbaki kita akan jawab esok insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Sebelum itu Ustaz ingin ingatkan, petang nanti jam 5:30 petang kita akan belajar rukun iman yang kedua, yaitu iman kepada para malaikat. Bahagian pertama. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa juga perlu atau dapat mengikuti program petang nanti. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma ya jami'an nasi liyaumil la raiba fih, ijma' bainana wa baina hajatina. Ya Allah, yang menghimpunkan semua manusia pada hari kiamat, himpunkanlah antara kami dengan apa yang kami hajatkan. Himpunkanlah kami, ya Allah, dengan apa yang kami hajatkan. Ada di antara kami yang sedang sakit, sembuhkanlah penyakit kami. Ada di antara kami yang hidup susah, senangkanlah hidup kami. Ada di antara kami yang kecewa karena ditinggalkan oleh anak, sama ada anak kandung kami atau anak angkat kami. Kembalikanlah dia ke pangkuan kami, ya Allah, sebab kami sangat menyayangi mereka. Bagi yang kekurangan ilmu, tambahkanlah ilmu kami, ya Allah, khasnya ilmu-ilmu agama. Lebih-lebih lagi ilmu tentang mengenal Engkau, mengenal Rasul-Mu, dan mengenal selok-belok agama. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar sampai 2 sesi, 2 bahagian tentang larangan Islam bersikap melampaui batasan dalam urusan agama. Rupanya engkau sangat benci dan murka terhadap orang yang ghulu, tanattu' dan tasyaddud, yang memberat-beratkan agama, sama ada pada diri mereka atau pada orang lain. Padahal agama Islam adalah agama yang mudah. Punca orang-orang yang ditimpa oleh penyakit ghulu, tanattu' dan tasyaddud adalah karena jahil dan terlalu ikut hawa nafsu. Oleh sebab itu, hindarkanlah kami daripada penyakit-penyakit tersebut dengan Engkau beri kami ilmu agama yang mendalam, menjadikan Islam sebagai cara hidup. Cuma kami yakin, ya Allah, menjadikan Islam sebagai cara hidup adalah mustahil tercapai apabila kami tidak ada ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi-Mu. Allahumma akhtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.